Июниин 19-дэ, мори сарын 17-ой улагшан гахай үдэр Этигэл Хамба ламын суурилаа. Нэгэ лама хэлээ: «Бэедээ шунажа дургүйсэн хүн бэеынь зоболоноо эдлэнэ». Этигэл Хамба лама. Сэдьхэлдэ бэе үгы гэжэ айладаа. Бэедэ ехэ дуратай хара мянган зон байдаг ушар сайнай суурилал асар хэрэгтэй болоно. Мэдэжэ, сэдьхэл, сүнс, ухаан бол ямаршье хүнэй болон амитанай бэе дотор орожо гарадаг юм. Тиимэ ушар сэдьхэл олон бэеэ солижо, нэгэ ямар бэедэ хоёр дахин орохогүйн түлөө бэе үгы гэбэл, гомдожо гайха хэрэг байгаа. Эгээ сайн юумэн хүнэй бэе бусад амитанай бэеһээ шадалтай, тусалха арга ехэтэй түлөө энээниие хүн байгаад ойлгожо болоно, гахай бэшэ ушар.